Berita dipun enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg muji inisiatif industri semin gadung ti dipejalaika Cahya Mata Sarawak, CMS Berhad, ti ukai semina nyukung agenda pemansang meruan Sarawak aja, tang mega seriris enggau pengawa global ngurangka karbon. Ku iya, pengawa berani CMS Berhad ngena teda utai nyadi sebagi ari pemansut kuasa sereta ngaga semin manah ke rampa menua nya mandangka pengeransing kompeni nya narak teknologi gadung enggau pengawa industri meruan. Against that background, I must congratulate CMS for your bold step to use recovery wastes as part of your energy and also to produce, I was informed just now, the eco cement. And that is the material that we need now in order to balance the effect of carbon emission and also the materials that you use. Iya nyebut jaku nya rambau pengawa nasih tanah projek Clinker Line 2 di Loji Bersepadu Mambong di Kuching hari 4. Ungkup rekod, CMS Berhad udah meranak puku 673 juta ringgit dikena berjalai ke projek ti disadang ulih nambah kapasiti ngeluar ke klinker ngagai 1.9 juta tan metrik setahun lalu ngegap ke bekal semin di Sarawak. Ngenang silik, Datuk Patinggi Abang Zohari nyemetak madah ke pemesai guna industri semin ti entap ngambi tetangkup ke peminta sektor berumah enggau infrastruktur ti terus mansang di Sarawak. Dan ini telah membolehkan Sarawak untuk terus membangun, khususnya dalam sektor pembinaan dan juga infrastruktur yang telah dapat mengangkatkan ekonomi kita hingga ke hari ini. Sama datai, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Langit Enggau Jalai, ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Mambong, Datuk Dr. Jerip Susil, Sapit Menteri Kuasa Enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak, Datuk Dr. Haslan Hipni, Sapit Menteri Infrastruktur Enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Insinyur Aidil Larry Wo, Chairman Grup Cahya Mata Sarawak CMS Berhad, Datuk Seri Diraja Tan Sri Dr. Muhammad Zahidi Zainuddin, Direktur Pengatur Grup CMS Berhad, Datuk Seri Sulaiman Abdul Rahman Abdul Taib serta temuai di Pebasa Bukai.